Thirtu te in zavain si bai vek ule tunjum video a chuanin New Zealand rambial chunga Alpine Fault Line hi enge ania eng anghuna nge arun ir chhuale theyang ti chungchang kan ngai thlain kan soi hodon ani New Zealand ram moi takle hadam thak mei phena hianin fault lines lawom tak mai oma aming chu Alpine Fault Lines hi ni He Alpine Fault Line hi Pacific Plate le Australian Plate inkara omania. He plate patni te inkara ramri lokham tu ania kumsang engi mozat liam ta chang to a lawom to khani. Kumzaliam ta chang to khanin helai rambial chung ahianin leitnwai ahianin pressure na satak arom peve chara. Tunhuna hian scientists wanin he fault lines hi ronze theimai tura ading to ani ti inan soya. Alpine Fault Line hi fault line naran emo fault line satle anilawa kum zathum dan zela hian heti lai hmuna hian lirnghing na le rap thak tak mai voiriat lai alo thleng to ani lirnghing a thlen hnung ber chu kum sang kha zasari som pasari kuma khan ani a chu kum zathum liam ta mi kha ani to ni chu leilung che dan zirmi te chuanin kha hun kha atop to a tu na hian helai hi a che da hun le ta ni in an soya Tunaya leikhur te leiche te leihnuaya thil in shudri acha zongzong te chuan heti lai hmuna hianin lirking na satak athlen tir do na ni ti asha thiam tir thei ani aron che chwa me chuanin chiatna aron thlen tur chu ngai to thiam phak ba kana sa ani nge yang khopui tam tak te chu ti chiatin a omanga thil tam tak ti chiata omba ka mi pui tam takin annun na an chan pha thei do na ni mu theilawa thil che te tin mi in leikhur te lirnghing te naw te an sha zongzong hena ti chan ma chu leihnuaya hian he Alpine Fault Line hi ron che chhuak thei turin a in siam thasau sawani ti hi chiak takin a sha thiam thei ani chumai ba ka mitam takina anin rin man ma le an ngai sak ma hianin hetilai fault line si aron che thut thei bokani tunjum video hianin he Alpine Fault hi achip char zokin kan en anga a leilung omdan te hunkal to a seismic activity leilung che dan le lirnghing alo om chin dan te tin chu mai ba ka he fault line sawang hianin New Zealand in lirnghing na sajok mega trust ante angka an ma chon nai to ani ti te kan thlirin kan bel chang don ani kan lo soitak angkhanin Alpine Fault Line hi tectonic plates lian tak patni inkara omania ramri siam tu ania chung tectonic plates patni te chu Pacific Plates le Australian Plate te anni New Zealand South Island khothang lama omania kilometer zaruka thoyani Milford Sound southwest achangin northeast Marlborough rambial te avatan tlangani He fault lines hi right lateral strike slip fault ti in an soya. Chumi omzia chu slide patni khanin a in ngil tak khanin ang kalampang hoizong ve khan an kala anim pel ti nani. Suti lain Alpine Fault ngil taka om khani na watle ma soide hleka han om khani a. Chumi wangchwanin Pacific Plate kha northwest hoizong in Australian Plate vasizonga akal lai khanin Sumi in nok awang chuanin Southern Alps tlang kha nasatakin aron siama tlang sang pui an pha ta ni chuwang ta chuan hetilai hmun hi khove pumpuya tlang sang tak an ron oma olsam taka anin siap na hmun alo ni ta ni hetilai hmuna hian tectonic convergence kum khachungin millimeter somthum zela ron in siam ani a continental fault an che dan han page 1 in a changchak em ti na ni Sumi wangtak chuan he Alpine Fault Line sa tlang lian pui in siam te kha khang lai mun ka mun hlawom tak alo ni ta ni kumtin hian heti lai bora hianin lirnghing te naw te a thlen awangin thil in siam chak alo om ta a ama ero chu stress emo in nok na lian tham zok ero kha chu lirnghing lian tham aron thlen lo kha chuanin a om lo zoka khovel pumpuya active fault lines tam tak anom kara Alpine Fault Lines te hi chu anni dam phungpang nga yin a hunte ang zelin an che a tin an wa che phutphutin an mu hil tiang khan an om velawa a ngai rengin chol lawin an che ti na ni
chu wang chuanin helai hmuna lei aron che lirnghing te tlangngang te aron in siam ani chuanin a hmur kha a zau bi kani chu chuan lirnghing te kha na thei angberin aron siama ar huam chin a o chin kha a zau ta em bokani Alpine Fault hianin hun kal to akhanin hetilai hmuna hianin lirnghing rap thlak tak a thlen historical records engi moza da oma fault lines zangte chu an han che vaka na sataka an han che nuwa an re le wangwanga khatiang ang khan Alpine Fault se ro chu ani lawa a che dam phung kha angai renga khovel pum puya a che dan chin chhiana paleo seismic records po kha angai patin akal ta ani chumi omja chu lir kha a hing renga a han hing viawa a han che phuta re le a bo le wangwanga che to don lawe mo an tianga om ve kha ani lawa chu fault lines chang a po khatiang kha an ni lai khanin heti lai fault lines bi khi chu a che dam phung kha angai patin akal ti na ni chu scientist te chuan zirchian na ania chuanin lake macrole hokuru creek lui hnuaya leinoin thwa thip dan te anen chuanin heti lai hmuna hianin kumsang riat liamta chung khanin lirnghing na tak mai voisom ni pasari lai alo thleng to ani antia heng lirnghing hi kum zahni le zathum inkar dana athleng je azel nia chutani bok henga wang hianin Alpine Fault Line si khovel pum puya lirnghing thenjin na hmun ber ni in chinchhia anitani tun naya chat na lian tham thleng an record nunung ber chu kumsang khazasari som pasari kuma khanania kha chat na an chinchhia khan lirnghing na zong chu magnitude pariat point pakhat ania he lirnghing hianin kilometer za chuang lai mai a oa South Island phei chu na satakin a khoi ani chongka a thuanin hlan chhona oral history a chuanin hetilaya cheng mauri mi puite chuanin leina sataka a in soi thu te le tlang te po rod hniama a om thu te ram a in sik soidang lamdan te an mit nge ya an hmu thu an soya he until soi hi science na alo chinchha dan nem po a in zul em ani khati hun lai kha pre-colonial period ani awangin mi engzat nge hliam ma mi engzatin nge nunna chan ti kha chinchhe ani talo thungani helai ram leilung te hi an hun bi ang thlapa an ron che da wangin scientist le geologist te chuanin aron che a hun to a in ralrin a hun ni in an soya chumi wang tak chuan Alpine Fault hi lirnghing na satak ron thleng le mai theidin hmuna ading ani anti bokani zirchian na an han nei dana te geologist ten leilung set veldan an han en hianin he Alpine Fault si engti khuna po ron im phu chwa ke mo ron chele theidin huna ding ani ti in an soibok April ni somni panga sangni somni panga khanin South Island a chuan lirnghing a oma magnitude paruk point panga ana in ahinga he lirnghing injan na po hi southwest ajanga kilometer za thumala Iver Cargill achanga injanani he lirnghing injan na epicenter hi Alpine Fault Line sa tak khan ni lo ma sela khami achanga kilometer somle ka hla ania sumi wang chuanin leilung zirmi te le mithiam rual te chuanin ambeng aver em maya chumi hnuwa aftershock omle in magnitude 4.1 ana ania chu chuan heti lai hmuna hian leilung innok na khan na sale zwalin a thlenani kumsang ni somni pali le sangni somni panga inkar chung khanin henglai rambia la hianin lirnghing a omreng maya magnitude pathuma changa magnitude pali point panga na lirnghing a omreng awangle heng lirnghing te hi Alpine Fault Lines le a chevela theng an tlang puya chung khwa te chu Portland te Heights te hi anni heng lirnghing thuk zong hi leilung pon langa changa kilometer somni achanga somthuma thukte amnia chu wang chuan a lirnghing a magnitude ta kha na em lo ma sela mi pui le a khatilai hmuna cheng te chuan an she chang em ani heng lirnghing te le GPS data an han lak khoma an han en chian chuanin he fault line si na satakin anin no kani ti hmu chu ania tin October sang hi somni palia kumsang kha sari som pasaria lirnghing kheng chungchang kha chik zoka an han zir chan chuan chimlam achangin marlam kha awa hol tlanga chumi omzia chu chimlam achanga lirnghing khan marlam thleng khanin lirnghing kong kha avakal zel ti na ni
tin Canterbury le Marlborough ram mipui bitak taka an chen na le mipui tam na hmun kha avthlen chuan nun na tam tak chan theina din hmuna tu na hian an ding ani ti an hmu chhuak ani chu mai ba ka satellite ta tha an lak na achangte seismic arrays le borehole sensors achanga alandanin he fault line sa hianin lirnghing emo leikhur neu a omai ba ka leikha zoizoya a inson mu chwa ani a heng zongzong changrua lina ati chan em chu he Alpine Fault Line si amu hil lawa a om hle lawa a cherengani ti ati lang chiang em ani tin sumi ina entir dang chu lirnghing na zok a thlen le theina turin apan hnai shet ani ti hi hun kal to a heti lai muna lirnghing na tak taka a che chin dan han en hian chu kumza hni somnga achanga kumza thum in gardana thlengani wangin scientist chuanin kumsomnga chung hi chuan heti lai muna hianin chhiat na lian tham tak a thlen an ringa chu a thlen theina transpo za a somsari panga ani thu an soya chung tianga na lirnghing ron thlengani chuanin magnitude pariat achanga a ya sangjok po ani theini in an soibok chu chuan he fault lines kilometer zalia thui hi voile khata a soi chhevek thei ni in an soibok lirnghing khan minute ni te lo ota sela ai na sa aron kalzel chuanin South Island pumpui hi na satakin a ngong thei ani antia he lirnghing ron in ir chhuan na hmun hi Central West Coast vaukam vela changa ron ir chhuan ring bera chu kal zelin chimlama Fiordland thleng azuk kalanga amai ro chu a ngong kha anat em wangin marlam Wellington thleng po in an lo she thei do na ni in chumi aya la om Iver Kargil thleng po in ashok kha an che thei do na ni helin hi anat em wangin mun shanga leimin a thlenanga Southern Alps le West Coast rambiala pheichwanin a ngong an hle don nia ngai ani heng leimin te hianin inkalpo na zongzong adang chat anga tin ruam te po a hno khat vek thei tura rin ani bok mun hniam zo ka om in le lo te chu tui hnuaya apil ani lo chuanin atlu chhevek thei nia chhut ani bok leimin shangina lui kongte a hno awangin hun shanga chuanin lui in khwap te omanga chu anon tlinzel chuanin chhiat na se zok ron thlen thei tura chhut ani le cheu boka tui pui kama omte tam phei chuanin tsunami ron thleng thei ani boka chu a hla om em don bokani atoi zonga soi chuanin Alpine Fault Line si at se ani chuanin hong tam tak anei dona hun shanga chhiat na shang aron bel bum don ti nani eng South Island le a che velte tin vaukama om mipui tam tak te tan chuan hun der thong tak le hun hlawom taka an ding don ti na ani a tin mitam takin nun na an san thei na po ani nge yang tin heng mi pui shang chanpui na mamo tu te po kha chanpui hlei thei lawin kongping awang te in an mani a shang hlaka om thei din huna po an ding hialanga mitam takin nun na an chan ba ka hliam na tak an tuaranga chu medical emergency service te tampo chan him hlei thei lawin hliam tuar an tam thei don ti nani ole fault line shang te kan soi china tunchuma chuan Alpine Fault Line chungchang kan soi thei kha mi zong kha ni sela remchang om chuanin kan om na India ram fault line su enge ni engangin nge ngonga nei thei ti te ron ti chwa kan tum le don nya ole khati zong kha tunchuma video kanon siam chwa thei te chu ni e